Kiki. Waalaikumsalam. Saya perawat Zarza yang bertugas di ruangan ini. Pagi ini saya akan mengajari Mbak teknik batuk secara efektif yang tujuannya untuk melegakan tenggorokan Mbak. Nanti prosedurnya saya akan memposisikan Mbak terlebih dahulu. Terus nanti saya akan mencontohkan teknik nafas dalam. Lalu Mbak nanti mengeluarkan dahaknya di tempat ini. Apakah Mbak bersedia? Iya. Kalau Mbak bersedia, saya izin untuk cuci tangan terlebih dahulu ya. Baik, apakah Mbak sudah siap? Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya, apakah Mbak sudah nyaman dengan posisi seperti itu? Iya. Baik, ikuti saya ya Mbak. Nanti Mbak tarik nafas, lalu buang melalui mulut selama 3 kali. Nanti tarik nafas yang ketiga, sebelum dibuang Mbak sambil mengeluarkan dahaknya di tempat ini. Baik, bisa dilakukan. Tarik nafas, buang melalui mulut, lakukan lagi. Sekali lagi, batukkan. Baik, bagaimana Mbak perasaannya setelah melakukan teknik batuk efektif tadi? Udah lega Mbak, tenggorokannya udah nggak gatal. Ya, nanti jika Mbak merasa tidak nyaman lagi, Mbak bisa melakukan secara mandiri seperti yang dilakukan tadi. Sekitar 15 menit lagi saya akan kembali lagi ke sini untuk membantu memberikan Mbak obat pengecer dahak. Sebelum saya berpamitan, apakah ada yang ingin ditanyakan? Jika tidak ada, izinkan saya untuk mendoakan Mbak. Mohon Mbak mengaminkan doa saya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'adzi bil ba'sa isfi anta safi la sifa'a ila sifa'uka sifa'a la yughadiru sakum. Amin. Kalau begitu saya permisi terlebih dahulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.